So let's solve this problem. So to evaluate this limit with radical using the L'Hopital's rule then from this given. So first we need to find the derivative for the numerator and the derivative of the denominator. But since this limit contains a radical and to find the derivative of a radical So this is equal to the derivative of u or the derivative of an equation inside the radical then for the denominator just add 2 then copy the given so if we have the square root of 4x so to find the derivative so for the numerator the derivative of this equation inside the radical the derivative of 4x that's 4 then for the denominator just add 2 then copy the given then if we have the square root of 3x to the power 3 plus 5 so to find the derivative for the numerator so the derivative of 3x to the power 3 this is 9x squared So, multiply these two numbers. 3 times 3 is 9. Then, minus 1 for the exponent. So, to the power 2. Then, for the derivative of a constant, this one is 0. And, for the denominator, so just add 2. Then, copy the given. So, 3x to the power 3 plus 5. Then, if we have the square root, Of 5x to the power 2 minus 6x plus 7. So, to find the derivative for the numerator, the derivative of 5x squared, this one is 10x, then plus the derivative of 6x, this one is 6, and the derivative of a constant, this one is 0. Then for the denominator, so just add 2. Then copy the given. So we have 5x squared plus 6x plus 7. So this is how to find the derivative of a square root. So for this given, to evaluate the limit using the L'Hopital's rule. So first, find the derivative for the numerator and the derivative of 2x this is 2 the derivative of a constant this one is 0 then for the derivative of this denominator so since contains a radical and for the numerator the derivative of 3x that's 3 the derivative of a constant this one is 0 Then, you add 2, copy the given, so 3x plus 4. Then, for the derivative of this negative 4, this one is 0. So, this is now the derivative of this given limit. Then, to simplify, so if the denominator contains a fraction, we need to get the reciprocal. So, just copy the numerator times the reciprocal of this denominator. So, we have 2 times the square root of 3x plus 4, then over 3. Then, to simplify, this is over 1. So, multiply. So, this becomes 4 times the square root Of 3 times x. So substitute now the value of x, that's 4. Then plus 4, then over this 1 times 3, that's 3. Then to simplify, so we have 4. Then times this 3 times 4, that's 12. And 12 plus 4, that's 16. Then square root of sixteen. This is four. Then over three. Then to simplify, so four times four. This one is sixteen. Then over three. So the limit is equal to sixteen over three. Then four is given. So to find the limit using the L'Hopital's rule, so the derivative of this numerator. since contains a radical so for the denominator so you add 2 then copy the given so 2x squared plus 7 and for this numerator so the derivative of 2x squared so multiply this is 4x minus 1 for the exponent so to the power 1 The derivative of a constant, this one is 0. And the derivative of a constant, this one is also 0. So we have 4x over 2 times the square root of 2x squared plus 7. Then for this denominator, the derivative of x, that's 1. The derivative of a constant, this one is 0. So this is now the derivative for this given limit. Then to simplify, so again, if the denominator contains a fraction, we need to find the reciprocal. Since for this derivative, the denominator is 1, so we just need to cancel that 1. So we have now this 4x, then over 2 times the square root of 2x squared plus 7. Then to evaluate now the limit, so substitute the value of x. So this becomes 4 times 3, then over 2 times the square root of 2 times 3 squared plus 7. Then we have 3 times 4, this one is 12, then over. So 2 times this 3 to the power 2. that's 9 and 9 times 2 this one is 18 then 18 plus 7 that's 25 and square root of 25 that's 5 then we have 12 over 2 times 5 is 10 then to reduce so this divisible by 2 So, the limit is equal to 6 over 5. Then, 4 is given. So, to evaluate the limit using the L'Hopital's rule. So, first, from the numerator, since contains a radical, so the denominator just add 2, then copy the given. So, that's x squared plus 5 Then for the numerator, the derivative of x squared, this one is 2x. The derivative of a constant, this one is 0. This one is also 0. Then for this denominator, so add 2, copy the given, 2x plus 8. Then for the numerator, so the derivative of 2x is 2. The derivative of a constant is 0. This one is also 0. So, this is now the derivative of the given limit. Then, to simplify, so copy first the numerator. So, 2x over 2. Then, the square root of x squared plus 5. Then, observe since the denominator is a fraction, then we need to get the reciprocal. So, times the reciprocal of this denominator. So, we have 2 times the square root of 2x plus 8 then over 2. Then, to simplify, so multiply these numbers outside. So, this becomes 4x times the square root of 2x plus 8 then over. Multiply these numbers outside. So, this is 4 times the square root of x squared plus 5. Then observe that we can cancel this 4. So, we have now x and substitute now the value of x. That's negative 2. So, this becomes negative 2. So, x is negative 2 then times. 2 times negative 2, this one is negative 4. And negative 4 plus 8, that's positive 4. And the square root of positive 4, that's positive 2. Then over for this denominator, so we have this negative 2 to the power 2. So negative 2 times negative 2, that's positive 4. and positive 4 plus 5, that's positive 9. Then the square root of positive 9, that's positive 3. Then we have now negative 2 times positive 2. This one is negative 4 over 3. So the limit is equal to negative 4 over 3.